Bangunan Sekolah Dasar Impres Raong di Desa Golomori, Kecamatan Komodo, Kabupaten Manggarai Barat rusak total akibat sapuan angin kencang. Bangunan sekolah yang terbuat dari papan kayu tersebut akhirnya roboh, luluh lantak dan berantakan hingga sejajar dengan tanah. Berdasarkan gambar dan video milik warga yang diperoleh tribunflores.com, atap seng bangunan berwarna coklat berkarat pun terbengkalai hingga keluar pagar di atas rerumputan hijau. Hanya menyisakan bangku-bangku dalam ruangan masih tersusun rapi dan keramik berwarna biru yang utuh. Beberapa siswa berseragam merah putih menyaksikan keadaan tersebut. Sumber tersebut menerangkan angin puting beliung melanda sekitar pukul 6 WITA sampai pukul 8 WITA pada Senin 9 Maret 2026. Wartawan tribunflores.com sudah mengkonfirmasi pelaksana tugas Kepala SDI Raong, Abdul Asmin, tetapi belum mendapatkan jawaban resmi. Demikian juga Kepala Dinas Pendidikan Kepemudaan dan Olahraga Kabupaten Manggarai Barat, Yohanes Hani ketika dikonfirmasi wartawan tribunflores.com, tetapi belum memberikan jawaban. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!